Gwen, pemzek vloaz, gant ma yewen. Skoet en eus adare. Klevet meus dei o huanadi o holen true pe pardon hag o tifranka. Penaos e c'hell hi goulenn gantañ e digarezi. Skeira ganti. Ne glevan ket aliez an tolio kwer, gout a ra skei didrous pe dost. Men c'hell ket hi daoust di bolontez der el atav didrous di c'hlemmo. Kuzet ma fendit an alisterioù, stardet mort ma c'harvano. Dant a ran ma muzello. Ne faot ket din gwella. Klask a ran donvat stoket en ou fol ma c'halon. Zonjel a ran en ur gontel lem. Don ar aliez ur gontel lem da vage a lem fen. Stiolat a ra ar garm. Neuze gant ni mantel druezus e rolan nos an trubul d'envoaz. Alizik, astenet em hechen var i gwele, klevet i deus, ive. Va c'hoaz, marteze verzin chifel i drem a brumenet i daoulagat. Men e vo eskemet poz ebet ganeom. Ma youl, gwarezi ma c'hoarvin. A chom plom. Eviti hag evit mammik. Pemzek lvan, me. Ave choet din ar zonj da vout bevet dija ur vu hir, gwir, a leuniet ar spont hag a chagrin, a vochet hag a vez ive, raglon ket gwez da zifen ma mamm. Aon da dapout ur skwarnat, da vout freiet, aon en em vinch fe me zad war ma c'hoarik, warnon? Non pas. Ne sko ket me zad ganeom, di zeblant, pedost en o c'henver. Marteze dre nabek ne garket a hanon? Bevet tud c'hwewar o randon ni. Ani a garmad a gastizmat. Var a zeblant ne kar dreist ma mamm. Gant ma vo e han e trum gant me zad neuze da garout re mammik. Nem c'holen a ran. Pe vare e krogen me zad da rebech, da chikanda, da hodrous, da skei. Bevet an eus ur mare e peur me mestra, heb trouz, heb klem, heb gwell. Pe vare oa? Hag en ur vuzal e oa? A vechou e horgel ma envor. Pe vare oa? Huvret genin? Perak ne c'hellanket derel zonj deus traoù bet. Ha ma empenn ni a zivis fe ober an dibab e touez ma envorenno? Dont a ra vare da vare evel luc'het enno glas plan, skeudenn ur famil o koziel sioul en dro an dol, baleadennou var riblar ster, var vord ar mor, pok me zad war me zal a rog mont da gousket. Perak eo echu an ol draoù tenerze. Trum, pe tamm, triblaso, nebetor, perak, an abek, kredir a din on pe an deud losk evel mammik. Daou e fe din fizia en un den bedak, me piou. A perak fizia en un den hag a ya fe dusteu da emmant war ar groaz stad truezus ma famil. Marteze laret da Janis? Janis ma mignonez. Kalz a gamaradenn meus, me Janis o me mignonez feal abaoe ar semen. Zonjit. Abaoe c'hoarvla o mignonezet, heb kazi trous, heb kazi chikant trezon. Me gout ran, daoust di fealdet, ne c'hellfe ket Janis. Ken fromet gant ar pez ve fe kontet dei, chom heb goulenn ali zut, a neuze, pek pevran a gant, klemmo douget d'ar servichou sokial tudestrenem zi a dispartiet ma famil. Nous on ket petra ober. Marteze gortoz ur burzut. Marteze sioul a fe mezad, kemeret a dare e skiant vat gantan a deud seven, hag e kafe mammig ar peur. Na evrit kere pokez droch. Perak ne c'hell ket mammig skarz a kuit i skaso ganeom mont pel diouz i bourreo. Perak e chom ken gouan ken losk o plega di flaneden. I flaneden? Bewa i flaneden bout kastizet? Ur vicher e deus, hag ur vicher pe mat, a kredapl, ne vefe ket diez deik a oudor memez micher en ur ger all, hag er a fe ma mammou koz o mil posub da chiko ar hanom. Ma ouife mamm gossoaz, ma meuzad da skouer, e skot a di gant evrek, petra vefe gret gati. Zonj a la ran en ur gontel lem louzet a oad gludek. Evit piou ar gontel, marteze evidon, fin evidon pa vinut skuiz o chilaou e hirvodou. Kave genin fin peur, a lezel a neo den em zi skrapa en ur reus. Kuitad genin fin ar bet fognman, med ma kuitant ar bedman. Penaos e teuio a ben ma c'hoarig den em zi freta. Ah met, fin ne vo ket ar gontel lem evidon.
Pa vezon diskennet deus ar c'harboutin ne lezan lizik dirak d'or houer ni skolech hag er an an eud pazioù evit eriout dirak ma lise. Alies e c'hortoz Janis ar c'hanon, deuet var droad anei, e ma hi o chom e ker, a me en ul lodenauek er mez eus ker. Pok a bouch. Kredi a radin ne war Janis ne men mous c'hoarzi a fental, he garad a tao. Ha koulskoude. A tao et al c'henzonj deus ar plarik degouet en or c'hlas e emen, iz ar skol en un dorn hag i doudou, un tamm mergodenn bilioù, en i dorn all. Ne l'arfen ket liou an aon var drem ar plach. Ze vefe gober gwap. Met a tao irvit dairou zal o tivera deus polus du daou lagat. Un doudou a di dalpet ar c'hlasad da c'hoarzi e pad bar c'hordrous a ma chikan ar vestres. Janis, ket a zeza kichen gwen war a bank kenta. Richen? Me brani ve richen? Petra lor o brand pa vo erud pare a pa zeuio a dare d'ar skol. Ne ket prez brand da gemer hent ar skol en dro. Janis, a zeze kichen gwen. Kevrinus pozio ar vestres di war ben klavet brand. Mouzel en tammik e selant piz ouz ar plachik. A divizet genin chom heb bout e c'hamarades. Ne balo ket gwal bel ma youl pa velant gant avi a real, e pa d'ar prantat c'hoari, o klas kombs eskem a c'hoari gant Janis. Hoppala, richen ma hi war a bank kenta, a normaleo, hi vo ma mignonez. Janis, diskouez din da vergonen? Pe anno a roz dei? Ma hini dime, ma muia karet ar an mimi anei. Mimi e vel anno ma mouereb ma eronez. Anizigas an mi ma doudou d'ar skol a ba ouer sepe. Peogwir meus ur bern kamaradet vid c'hoari. Ella ar an anei. Ella e vel ar ganerez spirituals brudet. Mamik zo sot gant ar ganerez ze. Ella? Ar ganerez? Spirituals? Me ne roulen an nitra vid ar mare. Marteze ka fe Janis an ur plach dizesk. Na peus ket c'hoant da gaout ar hanon da gichen? Me yaou Janis, heb kuden. Me ken souezet e oant gant ar pozio tollet gant ar vestres diver ben bran. Laret zo bet dom eo a bran gwal glan. Nous on ket anno e glevet. Me pas eo en dro, e vo kavet ur plas all deo. A kamaradez ivi gantan zuron ken gentileo. Biskoaz n'en deus klas ket cheu gant ar meret. Biskoaz n'en deus e skinet aneo e vel ar botredal. Traoù mod a gonta er ger. Konta a rin digouez Janis em c'hlas, ur vignonez neve. A komz a rin deus doudou Janis? Un doudou dilezet war ur bank, e pad men em vout Janis e gizdom war zu dor ar c'hlas, a ma halou par plarik zud a god ur c'houblat gwen, a men em dol e ser krial en o diovrer. A war l'er ar souezadenn, set uni dirolet da c'hoarzin, rak kroget ganeom ar boaz neve da jom heb pokad an zud, pa gredon don beteg ar porskol da glas kachanom, evel pa vichem pa bigou. Ne vo ket kollet amzer ganeom o chomet redao, o klask pem 3 d'armaout, o lakad mekanik ar goulennoù da drei, rak kontet dizeus janig e buezek diom, fin ar pez a war dre vras deus i bue. Ganet e Brasil, dilezet en un ti emzivadet dalc'het gant seurezet, a kemeret da ver a boan oajet da zaouvloa gant ar c'houblat gwelet ganeom. Klan diourien izut, deuet da labouret e hospital ker, et skuiz gant ar ger vraz a kuitet anei evit beva e peoc'h en ur bro. C'hoant ganeom da c'hout penonz ema kont e Brasil, me gwapad ar a Janis. Zonj ebet deus i bro hinidik. Goulennom ken torr ganti kont ar vue en ur geodet pe ur vanleo. Me ne vo ket gouiet muioc'h ganeom. Dive a torr emei. Mat ve fedei ken torr boaz a gwelloc'h ouz i bue neve. Kemerom un tamm pasiantet. Ne oa ket erud c'hoaz ar vakañsoù nedelek, pa gemenaz ar vestres diom maro c'hamarad bran. Un taol spontus. Koulskoude ouiem neuze eo a gwall skoet gant e glavet gouad. A lod a hanom a otret gant e dud da velet anean en ospital a guita e gambr en ur wela. Ken tost e oam bet bran a me. En amzerse e oam c'hoaz o chom tost an el ouz e gile er memes karter e kresker. Leun kouch an iliz. Ma hol glasat gant i mestres deud da ambroug o c'hamarat. Dibo sub din kompren pozio ar belek, pozio c'hoar en an bran, pozio ar mestres, pozio draliet gant an difrankadennoù. Distaget babousek e kichen e archet goloet a vleunio gwen. Kantikou a trouz bouzarus an o grao, met e pad al lid, dorn Janis kroget em dorn truizus Janis o flour am dorn, Janis ni doa ket bet an avezet bran.
Un nedelek kriz evidon. Krogel ar skola dare. Sevel ar janis ibis hag e lar d'or mestre si deus divize dilez e libank. Ne gret ket dei i deus droet da gemer plas brand. Hi yelo da fons ar c'hlas war a bank diver. Plas brand a rank bout goulo. O paz, meon. O paz, Janis. Da blas ni ye, Janis. Penons e c'hellez kredi e vo louzet memor brand, ma a zezez e ne blas. Biken ne vo an koet brand ganeom. Nista a gouz ar voger, foto ar c'hlassad tenet e mizere, hag e vo ouspennet war a foto daboltret dit ive, Janis. Gwell a difrankadenno. A bremañ perak ne vefe ket desket pe peur zeske ganeom ur barzonek. Ur barzonek dediet d'or hamarat. A neuze, damzeret an dairou, un tamm peurt de dermadare, e kinigom varroas a ben string an dei. Met, eme Janis, martiz vefe gwell ur deom sevel ni an hunan, ur barzonek evit brand. Setu ur menos dispar, Janis. Pe biner anor a glaskoza gant e bozio dean e drivliado dean, un doare a varzonek. Hag e pad an amzer vag benag e vo lennet ganeom tout ar pez a vo begret ganer. Kaverit e vo menos chou a neuze, ganeom ol assemblez e vo fardet ur barzonek a feson. Hag e vo staget an labour e kichen skeudenn ar c'hlassad. A santet ganeom. Medem fennik eo bet dija peuret ma barzonek dinme. Nezis koezin ket anean da zen ebet rak brand oa ma mignon. Ma mignon din a boi pell, an e ranin gant den ebet ma menochou a ma sentimanchou. Brand, kalonik tener, ni jet kuit da en e glan a dre ar homoul. O tarnij al dre an ingl a haret. Sakr da hand o brand. Mignon ma c'hent a bugaleech, kuitet ganit da viken ar bedman, linvet hag ar gouzanf. Perak, ne oaz nemet naoubloa, la pousset prez gant o skilfou, o deus skrapet a lambet didrue ma mignon diouz e vu a karet. Ne fot ket din gwell a mui brand, remeus gwelet, ma fen kuzet em diovrer. Touet, ne fot din me bremman nemet siolat va foan, a derc'hel emene da zanj keun. Ne vi biken an kweit gant da gamarades gwen. Evel just, goudran non ket ur varzez. Divetor marteze teuin da varzez hag evin gwesta farda evidout brand. Ur barzoneg a vo dispar. Met hemman daouz de wander, a zalc'hin a ketus e tireten ma bureo. E touez ma zenzorioù al, ma main kroaz quadri, ma doug plun santezana, trovrer aour ma badeian, ma c'henta d'an lez kouet. Gant ur mestrez a ma c'hamaradet, e vo prientet ur barzonek hag a vo spilienet douz ar voger e kichen foto ar c'hlassad. Me, da zenebet ne ziskouein ma barzonek. C'hwer vloaz o paset ba ur semen. Janis, me a kazi ol ur hamaradet bremañ o heulia kentelioù an eilvet. Daouz d'an notennoù gwan e danvezioù zo, estrivant da zerc'hel em flom. Koulskoude et muier an anken da bouez war ma speret. A vechou deut ber ma anal e kredin emañ o vont da vouga. Evit chom heb bout badawet gant i goulennou, emeus laret da Janis, emeus a vare tregas sou gant ma analadur. Me bez diner, ne bat jammez gwalbel. A kredir a Janis a hanon, leun izel du a zouetans a diskleria a ra e zon evelse ba oe tribloa. Abaoe me obe kuitet kreizker ganeom e vimont da loja e karter keros e dibenker e kichen an tiz. Perak oa bet tapet ar frouden ze gant da dut a c'houlenn Janis. Pellor aneo diouz o stalioù labour, a daoud o diou blar kemer ar boutin a bret d'ar mintin, a divea dans l'endervez. Nenem velan mui kazimant mez al lise. Biken mui er sinema, biken mui e tachen ar yaouankis, biken mui o vale war vord ar stêr. Skuizh a ran a vechou gant chalou a rebechou Janis. A gallout ran me bout a du gant ar stad-se, a santi a gortos. Gortos petra? Ma vefe er fin gant ma mamm mar youl da skamp a kuit? Ur merc'her ver l'er krechte. Glav bihan ra. En ur c'hamr, a lizig a me tal kichen an diou dirag ma bureo, e chelaon lizig o tisplega e fen a distor. Koulskoude e tarnij ma zonjou evel a liz warzu un amzer bet. A tao klas kaout zonj deus un amzer ma oa normal an trao? Petra eo un amzer normal. An amzer a rog deomp bout deud da loja amman. Gwen, ne jilaouez ket ar pez a laran? Eo!
Me displegen da gentelendro, dit da vout sur da roud madanei ben a c'hoaz. A difonnor mar plij, amzer zo. Komz a rez vel a regouz, a lizik dit dalpet da c'hoarzin. Drochik, deom dei en dro. Perak vel a varet domdei, memes pa ve un dra gourel. Ah, goulenn a redig an mam gouz. Mam gouz meli? E han, fin, nemes ket ran da c'hoarzin. Or penad foudennus e tri chigardi a gwapad, a c'hellfek kenderhel evelse, met a grezol. Un trouzik en traoù. Stirlink un alc'hwe e dor ar porz. Piou? Un tamegan o teñvalad da oulag ad lizik. Pazioù poner o lakad an dirigouad da grena. Prest lizik, digor braz i fan gati da huchal. Ur grabichadenn war dor damzigor o c'hambr hag e teu tadik tre. A lizik da zalia gantañ a da vouchadean. Gret peus an deom tadik. Ah, perak. Ur ler ur muntreur hag en defe bet un alc'hwe gantañ? Petra mor o c'hober ma meret. E ma gwen o chiko a hanon da hadvelet ma c'hente listor. Mat, neuze ne zirenkan ken ma diou labourerez. Disken rez ganeom tadik evit kemer ur mern vin? A petra vod o mern vin? Un tamm baramon, ur yaourt hag an aval oranges. Ur vonenat chikola tom ive. Fiskal, trugar evit ar bedaden, met em stal evin betek disro mom. C'hoant ganin da lakad an tammig urz e touez ma binviji. Et kuit on tad. Poz ebet tolle ganin, tapet ma zon bet gant ar souez. Lizik, perak bouchadean? Kazi jammez ne bog deom. Ne virit ket bout poket. Dred meus da poket am zad me mestra. Perak bout ken rok. Me rok? A pet a c'hoaz. Me rok? Displek din da gentel ar vechad e c'hoaz. A diskenom evit kemer ur men vin. Chomar a ganin c'hoaz ur barzonek da studia da zeski. Ur barzonek? Peseur hini? Lou gant Apollinaire. Ma varfen du hont var dalben an arme. Apolli pioe? Ur barzonek di var ben ar brezel, ar. Ne an avezan ket an Apolize. Force penans ne gavant brav nemet Victor Hugo. Bezo barzedal a dreuz ar bedol e ruzamant. A digor da fan kentor evit displegad a gentel istor, a rok ma kolfen ma faciantet. Ezom din bout ma hunan de peur, evit klask perag e deud me zad ken abred d'ar ger. Oustol dre vraz e ren an didrous. Un didrous troc'het a vareado gant lizik. PVF respondet dei peget, teurel a ra ur vech an amzer ur goulenn pe neveziadenn, o tenna vechou ur mousroar dig an unan deus gant. Un tamm nebeut ur poner neuze an ergelc'h. Nevern petravet a gouan, ur zouben, ur pladad kreiennen, ur farsfon, santet ve e krabis merien e divesker ar berzidi, prez varno da guita an andol, evit a hemman skampad e vereo, d'ar meret da zislabeza, skota a torchal listri, davant dirag ar skinwell pe den em zerin o rambr. Ne vo ket daou preder e rebel di var ben digouez an tad ken abrit. Start e zeblande an ten a vari anal. Teuri a rag an e fourchetez e yod aval a douar. Un huanet. Ur zel zonjus var nom. Ur helou dir hortos. Goulennet diganin gant a rener ma vefen adud avant da gemer ur post huelor a payet gwellor e departement an Nors e usine doue. Ne meus ket a santet justu. Leze lara un estebenak din da respond. Goud a ran en eus keniget ar poste d'ur hamaradal live. Ne c'hortoz in ket eiste evit a santi de roulen. A ben vare vefe reddit kemer da bos neve, e me mammik a vozizel, e derou miz me sanset. Ben ur miz amman? Amzer vodit da glask ur randi pe un ti, amzer da zibab ur harsam evit da zilojadek? Santou da ran trum a ru o toma ma dioujot. E mor vant kuit. Appel, ne vo ket gwelet mui e ben ourzet. Nesko yo mui gant mammik. Kavout ar yo mammik ar peur dare a ni ive. Da vo dit e ive pourchas an trao. Betek neuze, ne vin ket e vakañsoù, an emo ket kalz amzer di razon. A zonjive da gemen da sta labour, a da gemen renerien ar skolach hag a lise. Ur goumolenn bouner zo deud er gegin. Med, eme mammik, ne c'hellon ket kuitad ma labour evel se, na po nemet reiñ da zilez. Te gavo laboral ma peus ron, un den e yulvad hag a vato ul labour. Ne vo ket posub din kaout ur post labour ken koulz a mahini. Ma ne gavez labour ebet, chomar in ehe bar ger da frotad a kastoloadennou. Dantar an amuzelou. Ne c'hellon mi gouzan ve bozioù feius, preston de yudal, met a doltrum e zav lizik, hag e tol, fuloret. Tadik, divizet peus te, evilout te, setu da volonté dit, ok, ani,
Zonjet peus enom, en orwan domni, or skol, or hamaradet, or buez amant, a me ne yinke ganit hat, me jommo amant german me. A man evoke posub chom amant, e yin da veva et imam go soaz e kerevin, var d'armour, ne yinke da vergla en ur vro yin a glaouek. Ur mousroars gwapaus a zeu divar diouveus tadik. Souezus, ne zeblant ket bout fuloret gant prezegen der e verig. Yin a glaouek ar vroze, c'hoant din c'hoarzin, hag amant, zeltaouz a hogik, savet gantan e glipin ru, bleo a la me, bleo a kor, kaer po ol sevel o mouez, mehet, divizet zo beganin a ne zeuin mi var ma fos, flepet e trezor, chikanet da gwelit, ne ranke bilo gant ze. Ah, bleo, nemeus ket naon mi, dam bureo bremañ. Ah, peur er fin an dedier. Kuitad a rar gegin, hag e sonjan. Biskoaz, a bao e pell, neo bet komzet kemen, na ken kreñv gantañ. An zao a ran daouz din bout boazet da c'hozmola dem rezik kreiz, un tamm pilpous, pe lent a hanon, ne zavan ket a liz ma mouez, lizig er control. A vechou e vez an hegaset ganti met guire, e vamm an ive ouzik galou da deur elimenos, pe e sentim an heb aon da vout gordrouzet. Petra zo peget ba e rer d'an dense, lizig gant ar vez, komz vel se. Mamig, ne larez nitra, ne larez jamez nitra, perag ne zez jamez a henep deon, a taou plegad a gein, droad peus da laret da boz me mestra. Evel boaz ne vo laret nitra genit, hag enem gavin war un douar diano, pegur e vo bet desilet gant ar mestre, ur sklavez out te pe pedra. Lizig, ha war bremañ. Huchet meus, spontek gant ar pozioù dismegansus tolet gant me c'hoar, a koulskoule pegen aliez ebe zonjet ganin ar memez rebechou. I fen kwachet en e diovrer, e wel mamik. Hag e rogit i fronkaden no me c'halon. Flora relizik penat bleo fuliet ur mam a poka radijod glebiet. Aha, goud ar hi poka hounez. Dan a bardei dizad, dan noz di mam. Bon, digarez a hanon mamik. Me gwireo fin. Ne vank dit nemet ur wel pe ur burka. Lizik, a war bremañ pez divez. Hag e tolon ur skwardat d'am c'hoar. Asetini on zer o wel a dourek. Ne ket prest koulskout e lizik da zeri e c'hlapez. Mamik, ne ma ket ar gao ganin. Penons e c'helleste sentia taouton. Kredi a radit ta nous om ket gwen a me e sko tadik ganit. Gwen, ne ket gwir? Perag ne zivorsit ket. Pe vare ar fin vola ket un ehant d'ar stad ze. A ba oe pegein ma an istorze o padout. Emañ o vervel gant ar vez. Goud a ra an drochik un eg vloase heb douetans, ar pez a c'hoarvez a vechou e kambezut. A me, kosor, normalamant spere dekor, non ket bet gwez da zifen na da chikour me mam. Dan ebeta, sevel me mouez. Ah, met, chanchet vo an traoù bremañ. Daou din chanch pen d'ar vaz. Echuet vo al los kentez, mel ar dor. Sevel ar mamik i drem gwenvet, a zelet ar a souezet ouz lizik. Ankoet peus lizik, me goud a rez matre a baoe pegeda le sko da dad genin. A perak, a merita a ran, peguer an beken kablus. Tammatam, daouz dam foan a dam c'hounar, estrivant da lakan em speret ne vo tu ebet da vont hene bolantez mesad. Ne fiziant nitra c'hoaz e lizik. Pas diouz tu. Met magaran ur menos, dispar hervezon. Prederion. Tadik a gemerfe labour e miz me a glask fe un ti ket ur handi. Hag a hortos fe ar hanom. Mamik a echu fe labour en ti bank a ni ar skol e fin miz even. E miz gwere yafem lizig a me a marteze mamik. Ma c'hell fe kaout di vakansou ar miz vese. Et ti mam goz pertui le bron, mam, re nebeud an avezeg ganeom, chiwas. Hag e miz eost et ti mam goz kerevin, tostor ouzom, kalz tostor ouzom. Pe ti mam were bimi e Orléans. Zonj al ran kren em famil bremañ. Hag emiz gwen golo, si o let ur sperejou, e vefem gwez da vont da gaout meuzad a dare en evro neve, met sinet vo ur rentrat gantan. Don a raio a dare da vout ur gwir briet, ur gwir dad, a hendal, torret a rentrat da marteze vo dibarbet an disparti, a tampir evitan. Setu ur menouz dispar em pentet genin. Neus muen emet kavout an tud a gomz gant meuzad, a chom heb sevel ma c'hlipen evel mar a lizik. Zonj a la ran ive er hel ereux neus force petra e pat trimizvez. A chanj pen d'ar vue.
Allié sort et vos gwelet mezad bremment, bral divral et bars an tip et ar jardin, gentil, seven, chichan, moustrarin var ma anken. Red vo din goud ive kevrin ar pez o bet tollet gant mamik da lizik. Red, daou, kan a diskant diehan. Klasken meus goud muioc'h gant me c'hoar, met chomara disfizius a mut. Touera ne gomprennei nag ar penans, nag ar perak. La red ragaou pe ne war nitra. Evel pa ne fe ket a war, e vagan ive un tamm nec'h o sonjal e janis. Agvit pounerad c'hoaz ma zonjou gant trip e bevar hamarad a drestol gant mael e mu karet, zo be fiziet ive ne gavon mui janis ken laouen a didro en deio paseet. Zadan war ar krechtez onei, hag e profitant deus c'hoant ma mamb da vont e kresker evit goulenn ganti lezel ar anon e kichen ti janis. Ne bel gomzin ket, agwas a ze ma ne vo ket kavet a lapous var eneiz. Evel se c'hellin komz ive gant mamik a kompren marteze kevrin i fozio dam c'hoar. Bleu! Ne fot ket an ivien chomerger heb dom. Ne raio ket kompaninez da dadig zo firbouch a dreanti heb paouez ur pen koumoulek dean. Mam janis zo ger a digemer a hanon gant ur mousroar seder. Ne labour ket en ospital hirio, medigwas a zo bet galvet evit gobor un ereleciadur. En e c'ham ema janis o chilaoui musik morvat? Ne ket diskenet di merdvin zo ken a koulskoude pizmiget e mern evel marahi a baoe daou petri devez. N'as peus ket remerket e oa cheñchet e doare? Goud a ran e deus ur mignonek, martezen tamm fachire trezo. Te an vez d'ane an gwen? Yahat, mael e anno. Rent a klas ema. Ur pot tre bezit diner. A du evel janis? Pas hat, gwen aspiren gizdom, a rous e groc'hen gizdom e pan an an. Hag e dut da, mael, kejet peus dija gant e dut? Yahat, ur vech an amzer. O labourat ervel paper o daou. Nous on ket muioc'h. O met. Ema hi o fri furchal em zoulou fri, tolom evez. Gallout a ran pignat da gam janis mar plij? Hep kuden, ke. Ha me o terrel ar hanout gant ma glabouserez. Force pe an se vin kepel. Ma mamb vo rotoz ar hanon var blasen San Mikel. E mi chans ne kebe gwerzet janis ganin. Goud a ran pe gen kokoik e vedizut, me zur ne hel ket fizia enno i hol sentiment chou me mestra. Evel just ema hi o chilaoui musik gant ar chilaouelou sanket don en i dioù skouarn. Chilaou janis, emezon, krak a ber. Lartin petrani a keganit. Mael a gor mignonnet da zan matre ne mod ket var da du mat. Da betra servij boud mignonnezet, ma ne c'hellam ket komz a galon digor. Ne fich an ket deus da gomr, keit a ma ne vo ket bet kontet da nerdin. Izel du pozet var ma bizaj, i di o veus o krena. Hag e reizol setu janis, di dalpet da wela, i horf mistr hejet gant ar glachar. Strafuliet. Var bouez di fronk a me ive, e kemeran ma mignonnet sem divrer, hag e koachan i fen e pleg ma gouk. Biskoaz ne me fe kredet e c'helle e reo traoù ken hugus en ur her, a oa damzonj ken pel dius kudennou a kris der a c'herioù bras. E ser babousa e kont janis din a bet ki chagrin. Evidemment do lise, ya janis var droat, heuliar a dioustret, da treuzier a plasen a c'herez Japan, an vet velse gant keris, rak diana o deo, pedre volontez da chom heb gout, an den meur e zelwen vergl kwevr a zo trona e korn ar blasen. Beve a taop ave klouar an amzer, tri pe var reuzedik koazezet, pe a stenet din dan ur vengerez. Si o laneo, saludier reon an dremenerien, trugarekad a reon ben ve laket eo ur pez en o flad, a heja reon o fen evit a santi d'ar gentel a voral to le deo estum. Evit debre en tamm, hein? Ha non pas evit eva. Daouz en yaouank, barvek betegre ar pot, touze de vleo, tatouet partout. Trutki ar plach a spilien e di fri hag e rabrantou, zo deud en emstalia, zeier kein leun-kouch hag ur mel kiblei a baf ganto, e kichen a reuzedi en voaz. Foueter en bro aneo hep ar var. Nez e blant boud ne met dizeblantet etre an da rumet, met livet an dizeblantet gant un tamm disfichans e kaver ar e nevez e ruet. Dimeurs, var l'ar krechte, kent e lebet el lise, o vont da boul neuiñ ker ne pel duz al lise, et tremen janis dre blasen a c'herez hag e vous c'hoarz evel boaz da reuzedeien. O verzou da c'houblad nevez e ruet e vous c'hoarz de oive, men ne c'hell ket kredi diouzkoan par responter di mousc'hoarz gant un... Gwen erig, tolet gant ar goaz. O hu real ma hi?
ken derrel a ra gant ihen, trubuliet met o sonjal en I fenig didro, ne on emet ur gerig fentus heb bout feius. Kalz gwasor zo bet klevet ganti pa oa plachik o chom en I band leo. Gouskoude, e kornig korn e hempen e tarnij arvarioù diehan. Antronoz ne gro gorhenta kentel ne met da zeger. Gwell darin martezian daouze adare, a godrin reuzeudig ebet, an daouzen yaouan gant o ri. Difondad a raifaz, aouzar ar mousroaz lentik, l'arret ragtal. Gwen Erik, palarandit, faz-louz, reer-louz, distro da spro, sauvage, marmouzes, chita, pignendro en da ven, skar skuit da l'air du. Ni deus ket gortozet an urs davant kuit. Galoupad a ra war zuel lisse, hag a greizol, trei a reihen a kerzet a ra a hed a ruioù evit erioù l'er fin e gourlior santez skatel. Teurel ra I c'hor war ar bank din dan ar sedrezen ramzel. Sioulad ra tolioù fol I c'halon, c'hoero an daero skuliet gati, santout raio da viken flair an poezan ar gasoni o lousa I c'hoc'hen. Den a nitra ne vo test da zispi janis, nemet marteze an avelig o floura skouro ar sedrezen, ur gazet quad o pokad a gef ar beupli en Italia, an heolebrel o skedi tener hag o varela deil lufr ar gwe kamelia. Abo ur pennet e gamzer o de zonet kleier ili San Mikel un eger. Kalonek ma mignon e janis. Torchar a iderou, tapoudra krogen e zarskol a distreier a difonik d'ar ger dre strejou divoaz. Den ebet er ger, asten a ravar e gwele, a pa eruo izud deus o labour e volaret ganti deus gouzanvet d'un droukkof abominable. I hamzirioù ton kredable da hiskin a ibue. Perak vefe souez e limam, hag ur follen baper digarezi vo sinet ganti heb chipotal. Perak janis, ne ziklerez ket an tol eus use da stud da das mignonet, a da stud da zougen klem d'ar polis. Ne ket posub tevel war an heukse. Rezivert, zuron eo et kud an dutse ben bremma. Na la rez nitra da mam, mar plij gwen, true vil me mam. Kemen a labour hag a dregas I deus entrumado. Prometier rand, frailien me halon, a gwest e vin da zerc'hel d'am fromesa. Ben dilen vintin deus e, janis. A poka tom a rand da mignonez. Saludier rand mam janis, e ser leda gant diester un er chichant va ma drem. Un tol skuiz der var l'er hidroukkof. Me ni deus ket I ramzerioù. Ma droukkof ganti, me mestra. Ben dilun ne vo daoudin gwelet ur vezeg ez ganti neuze. Ma, plijus e vel arret gau, met pa vezer tapet, ne ruzan ket. Mamik zo c'hortoz a c'halon, baou en amzer. E ser tremen dre blasen a herez Japan e tolon ur zel, neus demet an dud voaz din dan bravente ar gwe kerez. Perak vez a tao gwenek I jen mamik e barzon auto, a me a tao dran, hejet a di hejet. 30 km an eur dre red e ker a pas muioc'h, a hejet vefe korfek ar vlejerez? Mouzet ar plachik bez sevel ar e mouez a dare. Penaos e ya gant janis? Ya, eme mamik. Ne la rez nitra di var ben da vignonez. Mon aramat gant janis hag izut? Perak e fis fen en or. C'hwi peus o sekredou ma meus komprenen mat. Perak a me fe c'hoant me da ziskulia ma re. Ur sekret zo neuze tre janis a te? Lizik ser davek, sekret ebet. Oh, per c'hwi o tioù, skuiz e yann gant o tabutou, a hu an dad mamik. Dedrous e chomant bete gant digwez er ger. Pignat a ran d'or c'hamr, heuliet gant lizik. Grrr, meg a fekon me c'hamr dime ma hunan. Gwen, perak emo da tav ar ma hein. Plegad a deri a rafes, ma vefen a tav ar gein. Heskin a rin da leer kein a me evoket fizi denon ar sekret zo etre te a mamik. Leun I daoulagat a zeiro. Nous on nitra, ne gomprenan nitra. Touy a ran, nous on ket perak deus mamik tolet zedin. Neus bet tra hag a vefe di an da vezet ganit. Ni vez a tao assembles. Gwir, a met paz hat, zonj mad meus bremañ, e pad ar vakañsoù han triblaso ne oan ket assembles. Te oaet gant mamik da dimam goz meli e pertui. Me ne oan ket ben me. Mouer mimi, I goaz a goz rifot a oa ive timam goz meli. Plas ebet evidon. Men ne ren ket bilou pe kere chomen gant tadik. Tamm vakañsoù ebet evitan er frappad amzerse. Hag eiem an daouen diben zizun da dimam goz soazik e kichen ar mour. Treiara mekanik mal ar zonjou. Remer ket peus n'am ket bet mui e vakañsoù e timam goz meli?
Ma, na la reste da zen, ne maison. Gwelet a rez, la red a ran me ur sekret dit. Ne jen ket re a ranon, karet a ran drest ar vroze, met mam goz. Oh, ne garez ket mam goz meli? Peur, ne la ran ket ze, me mestra. Karout ran mam goz meli, te war maot. Met poun eo gant e. Te, elles sont arrivées, mes petites bretonnes, mes mignonnes, pitchounes, vei. Dit dalpet lizik da c'hwerzhin gant me doare da c'hwapat. Ma, souezus ve fe kolskoude ma huch fe. Che, ma dou. Vad ar a fentigela a c'hwerzhin. Sklok a la rulia var o gweleioù e ser en em hiliga. Met chom raio a c'hevrin d'am zrubulia. Perag e jo mut me genin. Petra la geneid en em zantout kablus, hag heus da zonjal e verit hiv e fe skoet gati. Ur vech an amzer, pa ya mami ket ker, a drestol e marion dolzent, pe evit dezablo a brand, e c'holean ganti les el a ranon e tal dor ar veret. Na gredit ket ez on ur vari veret. Ne vezant ket ata o sonjal e mar o mazat koz lois ket revin, beud e dourioù klas an inizi sili. Nag e mar o brand, met a vecho e te din an em kreñv da harpa dirag e ve. Ral a vech ganin ur boket, peden e bet. Met zonjou tro trist a kun o tarnij al emfen. Janis si deus ur mignon. A me? Nikun. Oh, met, se ne ra ket diou erdin. Ur bern kamaraden meus. Met ur mignon hag a big fe me halon. Kemen a vignonies moa mag a dibran. Dibo sub din neuhe kavout ur plas vid ur harante al. Nem frel ziran. Non nemet pemzeg loa. Amzer zo evel mala regoz tiretret kerevin. Kalz avad ra din tremen ur frappad amzer gant bran, a don ar an ermez eus ar veret, sioulet, a pa jomfe a vechou un deiren e kan me lagat. Drevon eur ne gejant ket gant e dut. Han, ro ar goz bran, a heul kentelioù an termen, a tu mez da velet anei ur vech an amzer, a geskem a reom neuhe ur mousc'hoarzh pe ur saludik dorn. Nemet hirio en em gavet kichen a kichen an diou evit chilo ur brezegen, divar ben historie zo keltiek e c'helfa. E lardin chuchu hi mal da dapout di bacheloriez, a da skampabuen da vrist pe da roazon, a da bella diouz i zut. Rebouner er gelc'hiz di a baoe mar o bran, gant i zut dan ere on strivebet da donvad o chagrin. Ben ma vo kuitel an ti ganin, nous on ket ma verzin zoken neman mue er ger. C'hwer o i moez dei. Buntet divontet en ur zon ermez e kolland an. Hag ben ar fin e sonjan eo gwelloc'h evelse. A petra muioc'h a vefe da laret. Dize blant e keñver ar brezegen, e deus kuitet Janis a lise heb gortoz a ranon evit ar flepadenn ziveer. Laken meus em speret en em skriva er skolveur war l'er ma bacheloriez. Don ar aliez ar menose da hiliga ma speret. Ur rezon d'ouspenn da nach mont pel diouz ma bro. Biskoaz ne meus betud a zeski brezonek, ne ket ar pozioù ar frazennoù eskemet a vechou gant mam goz am lakfe da zon barek var yez. Ha ne ket gant mezad lagaden doret ar chaden e yafen gwelloc'h a pelloc'h gant ma hent. Atav e chomo vel ar gloaz ma frappat koz der gant Janis. C'hoarz eli deus pa meus kinniget dei. Ha yafen mont diou tapet gant ur bacho de nemen skriva er skolveur, evit heulia studioù var a yezo keltiek. Ar yezo keltiek, me... Apet a c'hoaz. Tra peuzen da ben. Non ket breizadez. Gwelet ve me mestra, non ket breizadez. Gwa parez? An in fo dan bout breizad zo breizad. A ba oe c'hwer vlo e maout do ve va amman. Nem zantez ket deus ar vromman. Daou vlo e Brazil, seiz e Paris, c'hwer amman. Ha ma tiviz ma zut skampa, har pez vo gret gant o tuchantik. Komzet o deus ur vech c'hoaz deus Paris. E peler kret dit e c'hellin em zantout deus ur vro bennak. Du on na du e chomin. Non ket Michael Jackson, me. Janis, amman ne peus kudenn ebet. Amman, Gwen, ankoet peus, Gwen. Amman zo begret feiv arnon. Ne oan ket tu deus ar vro. Penaos er c'hellez bout ken zur. Ne oan ket posib deo bout tu deus ar vro. Fast korien e oan. Ha neus ket tud gise amman. Gwen, porkezik Gwen. Disken diouz da goumoul. Kresk er fin. Jammez na nimblert ne vin kemeret evel plach deus ar vro. Re eunigout er fin. Feuket a hanon gant iz rue faius em rever. Daoust ma verzan ur boan spontus ni lan ifozioù. Ha mael? Petra l'ar mael pa gojez evel se? Mael? Netra. Ne l'ar mael netra. Neus on ket petra l'ar mael. Echu e tot ganeom. Neman mue semblez. Torret ur c'harante. Foy,
Ma zo be karante, peseurt dazant vefe bet evidom. Skoet gant ar c'helouze, an trifaz davet Janis evit stardanei em divrer, met heja raifen, trei raihen, a pella diousin. Bezon drabenag o vrena wanteles Danmark. Revu an etro rod ar vue en amzerman, reaz ar voudou tro drodin, hag en trubuliet eo ma speret, ma karfen paoueza un alandet. Kroget mad miz even, echu ar skol evidom skolidi an elvet, kreizen an arnodennou eo hol lisse, ne jom mui kelener ebet evidom, kazi an ol an eo handvet da evezia pe da reiza. Lizik a ya diskola chevel boaz, a mamik dilarbor en tibank, ne jom erger ne met tadik a me, ya tadik a me. Tadik zo klan. Tadik a rouzanv ur gouvid d'un diwaskaden, ur burn-out, ur ger chuchuet a drin an dan evel ma vefe ur c'hlavet mezus. Ne gwesket a c'hlavet ze varnoc'h a doltrum. Klan oa tadik a bo ur penatso heb domter el kalzeves, nemet mamik a rei borvat. Hervez e rener, evel men er eke tadik kalz a vand da gaout prez varnan da vand da zoe, eo bekineget ar post d'ur michero al, a santet laouen gant hemman po diawang heb karg a famil. Ne ket bez karzet kuit tadik evel just, e bost ar c'hell derrel heb kuden. Ne glem ket tadik, me santet ve me mestra eo bet evitan un tol faius. Neuze neus tolet gwasor varnan ar c'hlavet de grapinou pilpous. A gwelet ar an aneon o vondre un ti dre al liorzik, evel un nene keuziet, heb ober vand da gregien ur benvek da lenn leor da zelet eus ar skinwell. A beb ar mare, mor livet ez rem hag ez zawar no krena e long dizeblan e louzou. Dre chans ne evket aneon, dre chans. Rag ne an dur ket gwelet ma zad en ur stad vil e gise. Daout an bout gentil a pasian en e gever e me mamik. Ne dalf ket ar band gordrous, teur el zelo du varnan, diskwez ur fas feius, ur gwal glinvet an enio. Pegen dous, pegen ma de lezus eo mamik. Neo ket refal evitan, e me lezik. Nag evidon. Gwan eo, hag emi chans n'en deus mui nerz a walach e vis skei ganit. Men deus ko ket ganin. Gao mamik, gao a larez a tao, e me an fuloret. Marteze ero, gwechal, un amzer zo bet, ur vechik an amzer, met eche n'ez ko mui ganin. Ya zur, bremañ n'ez ko mui, peger eo dinerzet. Me pa zeuio pare en dro e hat krogo, te war zei, e me lezik. Pegen rokor o tiou. Feuket e zelan ouz ur mam ma gwelet ran e daoulag hag lezik daero prez da zivera. Man ran a bourmen. A don a rez ganin lezik? Achap kuit a rok pa skulfem pozioù c'hwero war loskente ur mam. Teur el pozioù fogn e disme gansus, a diom war l'er da vaga keun, a denem zigarezi pitouch. Kemer a lezik ma dorn. Les an daou mourouz a sambles neuze, a diom war pendant l'entiz da gonta an otoio. A c'hoarzi a reom a galant vat en ur vemori ar pez alak e mam goz ki rivin da c'hoarzi, pa zispleg edeom boaz tad koz, pa zeu en dro deus e amzer pesketa, da stalia e gador e fons e liorz war vordanet, evit sellet eus ar c'hiritan o tremen. Bezo tud war a pont o heja banielou breiz, evel kazi beb sadan. Mael zo aze gant e dut, e me lizig e ser pinsadin me brer. Gwelem deus a hanom, don a radavenom. Reseben mat evo. Foutra dean pokedin. Nacharan. A perakta? Tra meus gredit? Dime ni tra. Da Janis ne laran ket. Penaos er c'hellez bout ken drouk e ken ver Janis. Me, drouk en e hever? Gant piou bet torret ol liam? Heb din gout perak? Heb din kompred e frouden? Taolet deus a hanon evel un tourchouer lor. Un SMS diganti, gwell ar dompteri. A me vel ar beulket en em c'houlenn ma meus begret un dra dreuz. I respond, ne garan mui a hanout. A ne felkede komz mui ganin zo ken. A me fe koz neuhe? O fars al maout. Ne ran ket gwap. Ne ouien nag ar perag, nag ar penans. Un dra zo sur, ne ya ket mat gant Janis. Pozio c'hwero ez kemet gant eom ive, me non ket fachet. Revenion niez zo bet e trezom, hag emi chans e talc'ho kreñ war vignon niez zei. Me level dout. Ne komprenant ket re I doare da vout. Ne gredant ket an zao da vael rezon no fachiri. A kontet I deus da vael ar feit tollet varni gant an daou fouet er hent. Ma vefe be gouillet an afer gant mael, vefe be nem bannet var a groaz, detud, d'ur c'hellen er bennak d'antipolis.
An gant Janis deus ur wagen lous o vrassad, o ledannad, hag o sachamuar e evez varni hag e famil. Me ne ket an inizun emeti en o her. Force penons e me vael, sans edin mont kuit e liben a vakansou, distre a rafen da baris. Zurou deus an drae? Gwir bat er vefe? Dam zonj, ya. Tremen a reom e touez ar manifesterien e ser moussoarzi a farsal ganto, o robor van ive da heja banielou a just an entis. Met gwasken me halon e slej an lezik pellor, var an tachen didut. Lakad un tamm urz e zonjou o trubuliam a speret ne vefe ket fall, met ne ro ket lezik peur din gant i goulennou dizehan. Janis da vela mignonez, koz zo gant i famil mont kuit, te po chagrin gwen. Martezen e ket gwir, kemenet draou fos velaret. Gouillet peus ou daotre da basiel a hent a klas? Ne oas ket zur, me heb poan, dar pem vedeian. Me goudaran ze pa borez, petrei ze pa borez. Na po nemet goulen gant mam gos soaz. Goulen rin gant mam gos. A tau ve respontet hegarat dam goulen ou gant mam gos. Kud en ebet evident da basiel a hent a klas. Option lenegez teot fall. Evel ma oabet divizet ganin. A Janis? A zelet raouzit frefurch? Hent a klas, option skiantou evel ma oa begoulenet ganti. Ne vi mu assemblez ganti ar memes klas neuze? A maia da baris? Peor fin, piou ar pegis e tremenon trao. Nemont ket o vont da hureal en da zon, pegur ne helom ket gout gant petra vogred an da zon. Poent deom mon endro d'ar ger. Didut bremañ ar pont. Lizik a grog start em dorn. Ur beg braz onei met plac'he 40 uze. Goudra matre pegen an keniet e c'hell an bout. Setu divizet penaos e vaozet ar vakansou. Neo ket bedez. Neo ket bedez a koulskoude komzet i deus ar famil a vouez sioul, goreg a plen. Heb sevel var e rentrou, daouz d'ar menochou dizinvel evel just. Emañ mo vont var sevenad er fin? Evit laret ar virionne, ne gemere ket tadik pers en o c'hoziadennou. A chilaouare dam golet en e gomoul. Emiz gwere yelo lizik a mamik da bertui. Gwelet vo hag an echom o mamik e pa d'or mizvez, martez eteu an dro buentre. Chomarin gant tadik. Memeus di babet kreñ ar menose o laret e kaven gwalor boude perc'hamman, kentor eget boude kreiz trouz a tabutou ma rendirvi pe chikan a gourdrous mwere mimi a mam goz meli. Prometede e mirgeost e tremelin ur zunvez klok gant mam goz meli a baleadennou e rin ganti en ibro vraur hoezioù dispar ganti. Gweston da brometi neus force petra evit menel sioul amman gant tadik. Ur penat tranquil deom an daou er fin evit komz a galant digor deus e glevet. A dreistol deus orbu a vremman, a deus an dazon. Daoust a gant mer fin kad da ren ur vu e sioulor? Ne fout ket din mui ken derc'hel da veva en douetans. Zonjal a radin emo martez e muioc'h a virioneg gant meuzad e get gant an diou vu de se. Nag ez eblant simtre a raktres, divizet ganin, ma c'hellan, e hana da val a zonjou c'hoero. Kuidel an ti gant an diou vaouez, a me o laouentre lizig o keja en dro gant famil ma mam hag o c'hendirvi, gwelet a ran an nec'h hag an anken e daoulagad mamik. Evit piou? A del da gzulioù, a liou, a gerbedoù di orben an doare do borvad romezad. Goudrin, peoc'h er fin. An didrous o ren en ti. Estre ve fe din gober me mat deus klavet meuzad. Ur c'hlavet a galak anean dizeblan, gouan a lezirek. Nag ve fe brav din bout velseie, dizeblan a lezirek. Lezel ur buet a redeg eun heb gober an dister a strif. Met gober an a refredioù. Aoz a bouet, broud a meuzad a zon doustol a da zebri heb pismiga. Goud a ran ober ma filpous. Pilpous e tean gant ar spid a zon a ben deus me fall. Debrent am egous spent alik. Ne gavez ket mad ar pez o be fardi ganin? Kud en ebet, mad ar pred. Me nemeus ket naon. Goud a ran non ket ur mael, non ket boaz te war mat, me dis ket ran. Matre vel se. Petra ra fe pluzadur dit. Ha m'ave fe fardet d'or oastel ris ganin da gouan? Ze ou yon farda? Dreist e respep tra, reske bilo ganin. Chiwas, non mu nemet un nitra e da nitra. Tadik, ne la reske ze, klan out, me zuron de baloket. Ma mer, ken gentil un drugar, ne verit anke kemen a evez. Ne verit ket ma evez nian? Ma mam a verit, petra a verit e mamik dija. Bout skoet peguer en emzante ken kablus, hag e teuin a ben da gompren an daouze an deiz benak. Mezadik,
galou de maud bremment, a custo pe gusto, dreger pe drehek, donre la ben da route ar virione, a pa kolfem a skiant, a ma faciantet. Bemde pel gomz mamik din, var ma hezouk, a seulve che klaskant siola di hanken. Ah, met, ne faute que din te fe hi en dro keit a manevin ke deud a ben da lakad meza da grinchet, da skopa, da recheti an empoison o raloubi e greis. Ya, kemer a tadig e louzou, ya, bemde reon bale a denou ber var droat, der zo ken on bet bete kerivin da velet mam gos, hag on zri on eus neuet er mour. Ya, damzonj e ya gwellor e yeret. Nelem chal eskel evidom, diskuzet roe o tiou duze. Gant da famil e maoud mamik, a galodrez gwelet marteze da vignon dit gwechal. Mar ar jeu an emeus ket hirn estambet. A goulenn rin digant tadik mont an daout ar cinema. Gout a ran evo start evitant, me ne c'hallant ken mont bete ker ma unan var droat, me mestra. Tom an amzar. Redom evit mon ermis. Evel bemde o et tadik da asten e gorf var l'er mern. C'hoant kousket teulet noz elet eus ar skenouel, izel les on. Pas zeblandin klevet un trouz. Un trouzik evel un huanat, un difranc o tont deus an er. Tadik o houzanf? Tadik o wela? Pignel a ran gant an diri, pevar, an anken o voug am a heiz. Var e c'hourvez ma, e ziouz koa hejet gant barad o gwell. Pen da oulinet var a gwelle klaskant sevel e gorf a lakad anean da azeza. Skubet ma hol sentiment chou c'hoero pa verzan ez rem gwenvet, ez aoulagad ruziet. Me zad, ur gwaz o wela, setu me prest da gol me fen. Petra gobar. A me ma hin an amañ. Petra helfen gobar vid e frealze. A me da flore vleo da boka de jot. Mazadik karet, mazadik paour, na weliket. Peta e rugenita. Da vam, gwen, e de kuit. Kollet meus da vam, doue a gastiz a hanon. Doue, ne gredes ket e doue. Perak laret traoù drôle gise. A perak pes fe kollet mamik. Mamik zo e pertu e ti mam goz meli gant lezik. Gout a rez me mestra e main o diou e vakanso e bruluberon. E de kuit da viken, gout a ran e zistroio mui. Met lezik zo ganti. A distra e rin ben pem zekterman o diou. Santout ran em reizik kreiz ne zeu mui. Ken drou kont ben ni henver. A ze, gant ar vez. Skei gati. A perak. Ya, ez an peus nem zantout mezus. Ne oas ket droug a rog tadik. A perak gout deut ourzet tannious a foin e grezol. Skei gant mamik, gout rese er hu e ganin a vechou pas alies koulskoude, heja bunta var da vam. Bunta? Skei ya, a klevet re lizig ive mamik o wela. C'hoant ganit da zistruj ar famil. Ne komprenan ket da zoare da vout. Fin, skop dit ur rezon belak. E de kuit goudran, e da dare da gaude hennes. Hag ar vechman ni zistroi muet ar ger. Chom ar eo duze gantan en evro. Hennes? Piou e hennes? Petra ma heon randoni. Hennes? Evel ar wagen hoez o redek deus an dremwel pe difoupet deus an donvor. E santan ma meno chom a envorioù. A revreno. Kaozio mamik o kemer nebeudik a nebeudik o flas reiz fin em speret. Triblo amañ. E pad vakansou e ti mam goz meli. Ne oam ket tadig a me e vakansou duze. Chomet an daou amañ. E kresker a oam o chom neuhe. A deud var lec'h a vakansou a greizol da ziloja. A da feurmi en ti elo denaouek keros. A chanchet ur bue. Man vont da gompren gwellor bremañ ma faute d'amzad skarza e band hag e gounar. Fin. Siolet e varad o gwell gant meuzad. Santout ran eo prez da gontadin an istor. Les elrin neant da zibuna e chapelet heb na vefe klasket ganin terri e goz. Mez meus a koulskoule e teu frappadou ar fulor hag ar chagrin da zu ato ma speret. Touet meus dei e oa be pardon e ganin. Pardonet? A pion me vi pardon ni peget. Un tej boaz eo d'ur gwaz bout mest var e vrek? Var e vugale? A vecho e zonjan. Perag ebe diskulig ganti eo an bet tromplet. Gant piou e fen be kelaouet a hendal. Ne ket gant i famil me mestra. Ne me fe gouien nitra. Tregas e bet evidon. Dei ar morret da pik. Gant i honestis, gant i doare da vout plom men i reiz der, strewet e deus enon ar sentimentou fall. Ne yanket da laret me mestra e o dre i fod ma skoen ganti, gant ar vez. Met perag e chome heb en em zifen par oen skwarnadou dei. Heb huchel war non. E rentrol e wele.
ken kablus on meen da genver, meritar an bouskoit. A zeam la ket gwasarc'hoaz da golmen ervennou. A me bremañ o klas digarechou, me petra jenchou. Ele o duzeni formi la goudaran matre e kejo adareg an hennez. Hi dousig a rog dei bout gredan o degez genin. Gwaz a ze evidon, meriten meus. Fur an bet. Ne meus ket troc'het el etani damsad, a koulskoude e vourboul a goulennou var beg me zeot. Les el a ran nean da darpout e anal, da dorcha e zaoulagad, da hoiza e fri. E pesor tres e maout meus adik paour. Nag e karfen e teufez a daret a vouden den plom var e geliourou, un tad gwir ma zadek karet. Em speren en voun daou sentiment dizinvel. Moumouna a frealzi anean, hag a c'hoant da heja di heja ar vargod en bilioù flakze. Evel just ni an vezan ket c'hoaz tourmantou ar garante hag ar warizi. Koulskoude, goude ran petre o gouzan ver vignoniez c'holazet. Sevel ramazad eus e vele e ser orgella. Eman vont da gemer eus tregad en yin, vad a rayodin. Gwell a zet adik. A mez o vont beteg stal leorioù ar gourmachat. Martezeo deus resevet nevez en tio. Evel just ne o nemet an digare e pellgomz da mamm. An ebet da c'hwita war me zol. Gout a ran matre ne helmamañ beva evel nouspel a dud, heb kaout smartphone e fonsi chakod pe izar. Nemen marteze ar zonj ne ve fe ket di hunan, heb dei bout gwez da respon. Mamik, coucou mamik, da hunan emaout? Gant lezig emaon. Emañ mo pourmen an diou war an entik a heulinen ar c'hoad pin. Man ra ganit, merik? Man an traoù ar ger? Han, ne meus ket c'hoant da an keni ar handout. Ne eo ket falor, c'hontrol. Me koulskoudet u chantik war l'er egouskai en eus betadig ur barad, bon, un tol kafar, zonjou dud dean a grezol. Ha ne c'hellan ket bout re tranquil bremañ. Emañ o ton, Gwen. Amzer da zastu meus rao? Oh, peur lezik. Don ganin. Me pemzik te vankans ou peus c'hoaz da gaout amañ. Perek ne jom fesket. Gortoz, Gwen. Peseur frouden zo kregi e korf ma c'hoar. Gwen, nig emeran en an diou ben a c'hazintin. Guerin e vour ket lizig I vakansou ar vechman gant I rendirvi a tao heskin anei a nachwarigati. A taolioù arneo dizec'han amañ a gout a rez pebez an I deus lizig deus an arneo. Pellgomz a rin dit pa vo poent de an mont ket. Pokou dit me mer. Tolevez war da hen, mamik. Pokou da rotioù, hast meus. Nag e zeblanto din hir an amzer. Me petra vo gret ganin. Laret damzad e herrio mamik a lizig war c'hoaz, pe chom mut. Gober vant da vout souet, per zigouin? Brao ve fe din far d'ur meus a zoare evit ar famil un vanet. Kavet vo. Far da rin ur meus simple, evel ma ve fe evidon mandaou, me d'un tammik fonusor. A pio vo taget gant ar souez o velet ur vakanse reze deun endro, nemet tadik, a Gwen. A vechou e sonjan ne koler amzer o val a envorioù tenval, o hijina ar pez ve daou gorber, hag ar pez ve daou chom heb gorber. Pen em renker fin ar vue war an tumat. Souezet mik tadik vel just. Lezig nem dol en e zivrer, mamik a bog war e ziveus, a don ar a trum ali o ru war e zioù jot. Evel an neus a yered a dare, a levenez. Evit ur penadig marteze, me ne vo ket prederet mur. Les om lezig da gonta pegemen a brez a oa varno o diou da zistre evit kaout peur hor famil en dro. Ken pouner an nergel reti mangoz meli. Gant moeret mimi a tao chikana hag o c'hordrouz I lamponet da vibien. Ken strabouliet tadik ma tisonj kemer e louzou a rog de an pignat de gambr. Lamad a rand var e ler gant e voestou hag ar voutaliat dour a klevet a rand mamik o hu an aadi. Pegenerus e vin pa vo dilezet gantan e remedou. Trum e kavant da dare un tammik spi. A merzo da rand, souezet. Nez e mui a baoe an touladma da zevechou ar gontel lem da vage a lem speret. Skuizont gant ar veaj hirze hu an adlezik. Pok dit ma mam, pok dit ma c'hoar. Hag emañ vont da vouchad amzad, me ma dihun a tao. Mamik a me o tis la beza, o skota, o torcha listri. Un tre skuiz gant mamik. Beret e vo bet da vakansou, mamik. Start e vo dit krigen da labour e derom e geost. Ma diskuza a rin ken koulz amman, dam sonj. Ne oa ket pochup din bout e peur et imam goz meli. Gant ma c'hoar deut ken tan ouzal. Ne oa ket a yant gant eom. Emañ o tiversi a chiwas kudennou gant ar vugal e vel just. C'hoant gant mimi don en dro da vro luberon, pe don amman tost ouzom. Ha ne dalv ket ar boan reidei ur huzul, un nali bennak.
A ganit, mamik, ema en dazon jive kutaktadik a dispartia? Oh, on divise ne zo ket deus ma fers. Zur an non pas marteze. Be meus gret un diotach a peiet meus ker. Me ne vo ket torret ur formel ganin na tau. Skuliet di deus un ebeut deirou a torchet an eo raktal e ser mousroarzi lentik. Gant man eskoio ket ganit a dare. An e raio ket. Et on skuiz a balz ar fin gant kuden ou problem ou hir voudou ar e vras. Gwelet vo a sklerad a raio an heol va c'hoaz. Zonj alive en non, em dazon, em ramaradet, em mignon e janis. Nos va din, mamik, pok, diskuiz. Heb doetan se ya gwell ar stad meuzad. Ne gren muiz a oan, ne vral mi var e zivesker. Gwellen neus e stad ar famil. Mar el fin bout sur e ya fe an traoù ar velat. Din da gaout d'ur speret diepor. Janis si deus skrivet din un SMS. E mo vont kuit. Ger e vi ben va c'hoaz? Mamik a lezo ar anon e kerous en ur vont d'ar gourmachat. Tu eus bet den em velet a da belgomz an el de ben. Penans e c'halfen bout fachet. Fachire bet e trezon. Nemed. Ar glachar o santout e vo fin d'ur vignoniez dispar. Mondra kuit. Ur vezal dei. Memes men em velom marteze pa d'ur penat vakans benak. Gout mad a reom ne jomo deus ur mignoniez nemet un invor gu. Koazeet on diou var ma gwele e komzon ma voezizel. Koulskoude, dene bedenti nemet om ni on diou. Zur e war meuzut e vo ar vech dive a deom bout de sambles. Troet ur bajen e leorek ur bue. En ur arter deus Paris e vi mo chom, a non pas e cité ur van leo velarok. Kuitet me mam goz irandi vin mont da veva gant me moere ben Normandie. Mi chans e vo kavet ur poster mem ez hospital gant meuzut. A meiz o dija enskrivet ar c'henta. Fisk ar vu e na petrata? A janis di dalpet da weila. Kredir a din advelet ar plarik janis gwechal, gant roudou zal e deirou var e diou zu. I flezen nou seizenet a big difen hag i doudou du ella. Me ne welinket. Met gwella rand koulskoude e diouvrer janis. Janis, un dra ne gomprenan ket. Perak teri da istor gant mael. 40 oa e trezor o taou. 40. Ya, moarvat. Me an avezou da rez mael ur pot ken doujus, ken digor esperet. Marteze meus karet mael pe gure kare anon ur plarzu. A bremañ, ne vo tu muid a jinchre d'ar vue. Un drazur, chomreo mael ma c'henta 40. Ma eni nemetan piouar. Ken tos tombe d'an diou. Hag a greizol e teu emzonj ne oa kedet ken pelze an eskemo e trezom. Ha me, ur vech bennak me fiziet enni ma arvarioù a ma zrubelioù formil? Ur sekret a la randit. Echuet e vo ur vech bennak gant ar sekrejou. Skuiz a rand gant ar sekrejou, ma gwalc'h a sekrejou meus bet. Nous on ket pe vare e c'hell o dont da vir. Met un deiz marteze ar bloaz o tomb, pe ben vo tapet ganin ma sriwer vla, e yim da vro Brasil. Divizet meus mont da glas ma orin. Ne vo kedez, goudran. Marteze ne gavin etra, marteze vin dipitet, feuket. Janis, n'eus ket duzet da glas chagrin a kersen, da dud vir. An mamain. Me dia, ma dud vir a an ade. Me perak ne me fe ket droad da hout. Me mes ma ouzan ne me mand nemet ur pokez maouez deus ur favela bennak, a meuzad ur spes. Komz a rezevel mamik, a an ganti da gol mar a rante eviti. Tadik zo a du ganin. Rak tadik en eus fich an zenon. An za roa matre mar a rante evito. Ne gomprenan ket red a youl da vont moarvat war zu ur c'hwitadenn. Hop. Adel, ur zanjal, emis c'hwevrer yin, e pad meur large braz rio. A dans al rin ar samba, kazi noaz ma c'hoc'hen. A kas a rin skedennou dit, hag e krevi gant an avi. Sklok al areo mont diou mesket gant eo mor c'hoarz hag an deirou. Ma ne vo ket tuet avant da Brasil, dont a rin da vakansou pask evet tremen ur zunvez ganit, ya? Neuze vakansou pask ben bloa en embelim. Hag e ken dalc'hin da eskem SMS-ou a mailou, gistaou. Trouz er jardin. Boulc'het ur frappedik koz gant mam janis a ma sut. Digwen me mand dam c'herrat. Da renta tro me mignonez da viken. Me, ne zisken an ket. Ne zisken in ket. Chom ran ma hunan gant ma deirou. Sevel ran korn a ridoch. Goud ran ma janis en auto o sellet ouz ma frenestr. Peur
Peur mam lonch, giz l'arfe mam gossoaz. Ran ez eo den ebet tro din. Daouz evez a rog derou ar skol. Kemeret an eus, lezig ame, ar bus, a gaz d'an trezennou. Men ni ne yom ket an trezennou, met davel en mam gossoazik, a zo chome kichen trezen ar pouldon. Un draz edenus, de denus evidon, em eus da c'houlenn ganti. Pegen pegus eo deud lizik da vout. A tao klask ma heulia, met daou an zao ne zisplij ket din seulvech, stleja ar plachik a gi fistil. Klevet meus an zud der danos. O tabutal? Skoet neus tadig adare? Ne meus klevet nitra. Non, o tiroc'h a leoas. Neus iro hanket gao ierez. Petra peus klevet neuze. Trous c'hoari koukou. Darbet din c'hoarzid. Me chik an aran gant an neus da vout fuket. Ser da forn divergant, a da ziou skouar nive, neus del ket ouzom. Or ger en effet da laret m'ave fait divizet ganto teri o dimei, met evit bremañ neus e blantanke kemer an ense. Treira I hevez ouz un dolenal. Selta, manek emael, dirak war an tu deou. Remerket peus, pez sur po brao emael, daoulagat gwer, a bleo du, a gentil. Ne blij ket dit? Ma pieus en e gijenta, ur vele gannez. E ruzamant ne har par bus hag e ran lizik gant I randonen. Donner a mail da bokadem. Ar vele gannez, e c'hoar henan, lea I anno, hag a heuliek en telioù an termen. Aliesik evel an anei a seulvech en em saludom e brezhoneg gant ur mal an trao, pe monara. Ragout mat a ran e ve komz e brezhoneg e famil mael a lea. Be peus bet ar vacheloriez lea, hag ar men e gouspen. En skrivet bremañ ur skolveur? Ah ya, Gwen. A deskerin brezhoneg skrivet, peogwir ne'm eus ket gallet heuliañ ar rentelioù amañ. Hagan, c'hoar bran, zo ne'm eus skrivet ivez. A mael a raio gizdom, ha mael? Klas karin mirout tom e blas dean. Mous c'hoar zo. Ma, lea, dalc'h ur plas din meie, kren ma menos da studier a brezhoneg ivez, gant ma vo tapet ma bacheloriez ben daouvlo amañ. Deom da c'hober hent assemblez betek an drezen, a komzom me l'er krazañ amañ, eme vael. Ne yom ket an drezen bet da velet ur mam gos. Gwelet a red an ti koz pesketer gant e vo kidi ur tañsiñ glas? An di a hini deus an en dal? Ur vechal e yim d'an drezen ganeoc'h, eme ma c'hoar e ser zalia war c'harrikom. A prez warni e krogem dorn hag e ten war me brec'h. A jet sioul din dan I diziolier e ma mam gos ur c'hortoz ac'hanom. I mous c'hoarzh hag e fokou ve a taougiz ur gaout heol strewet war e meret bihan. Dam glevet ve trouz mouget o tont deus an drezen hag ar porzh bihan, a frappadou e tistan an avelik vor tom der an han war e zalarou. Penadou amzer peorhus o reskem hag an ur mam gos, lizik zo ken a jomeni richen, difich, heb trochi e rozdei. An kenye deo gant yehed imap. Gwelloc'h an trao mezon, kalz gwelloc'h. Kreg e raio gant e labour dare beneiste amañ. Evel just e kemero e louzour penal e gamzer c'hoaz. Arret vo domteur elevez a tao. Setu tout ar famil o labouret en dro. Ben dilun ne krogi ma dare an diou. Lizig er pembet a me e c'hent a klas. Gant mamik zo bet boulc'het dija ba ouer mizvez. Kroget ar skol a dare, chiwas, a rok ne zeur ket aliez dam gwelet. Neuze vo nebeut o c'hoaz. Ne vo ket lezet amzer da mam goz da huanadi. Bep zadon pedost, ma fo dit vel just, ma ne jen ket a hanout, et teuin da dremen an enervez genit. Emichans vo ur bus evit kas a digaz a hanon. A mez eo ganti, a huch lizik, zonjel a ran. Gwalet vo, ne mant ket o vant seulvech da sleja houman partout genin. Pegen laouen vin, bep zadon, fiskal. Ma hem vod skrappen a zo bet laket ar mecher a ma hem vod laskana d'ar gwen er nos. Libron bep zadon evit moumouna ma mechet bihan, deom bremañ bete ganti da gemer o men vin. A plijet ve fes mam goz o kelen brezhoneg din? Oh, chei, kelen brezhoneg? A pet a c'hoaz? Ne talv ket ar bon, mi? Echu gant ar brezhoneg? A fal ma brezhoneg komz et te war. Ne ket memez brezhoneg hag ar brezhoneg skrivet. Gout a rez ze. Ne ket ar memez brezhoneg. Komz rez vel tud koz o speret. Pes ar brezhoneg ve koze ganit neuze. Brezhoneg bro zaous? Brezhoneg bro Spain? Brezhoneg bro Chin? Dit dalpet lizik da c'hoarzhin. Brezhoneg bro Chin, chin chin. Ser da vek te, emañ o prek Sirius tre. Mam gos, laket meus em zonj, war l'er bout tapet ma bachou, mont da studier auriez er skolveur. Ne meus ket bet tu, te war da heuliak et lo brezhoneg em skolioù. Ne oa ket bet krouet c'hoaz ar c'hlassoù diou yezek.
halzeg a draoù zo bet deskedin genit, met chilaou a hanout a skriva ar pez a lares a lakaio a hanon da vont varok. Skriva ar ine phonetik hag emichans e c'hellin ma hadlen. Ha na lares mui echu gant ar brezonek. Komz rez ataou brezonek gant mignonet da glob. A pazez d'ar marat. A chilaou, tri ramaradin zo dijan eskrivet ar skolveur. Ha ne fot kedin klevet biken mui echu ar brezonek. A merio gisti ben teuio ar mare a huch ar plarik. Ma, kompren a ran pler mama dever. Ne vin ket ur gelen erez gwalampart, met penons chom yen e kaver da venoz en tanet. Mami me eme lizik pilpous. Ne blij ket da lizik laret mam gos. Ne ket koz mam gos, a bon kemeret i retret gati. Pa vezez fuloret. Pes ur gerlous, pes ur kunujen vet tolet genit. A vechou i rolen an gant gwen petra signifi ur ger pe ur poz, a gout a respet a respondien, ket a rolen gant mam gos. Chiouez. Ne mont ket o vant da zeskidit ger yolous, tao. Boazet an de laret korlutun. Egiz re me mam gos din me. Bezo unan lousoc'h a ne ket eut jammez war beg ma zeot a ne zur biken. Un dra hopet gant ar botret evit disme gans ar meret. Hag eme chans ne mo ket tro da glevet aneo e beg ma meret bin. Peserini, mami me. Lizik, peur, bremañ. Kevrin? Gout ran me ar gerze. An veot pojou louz zo un dra a laret aneo, un dral. Denon a ben deus ma zol, a biken e cheñchin ma youl. Teuzir am ar halon sonjal em nervechou dudius a pinvidik a dremenin gant ma mam gos. Nag a draoù deus i bue zo di an aoudin. Ha ne gomz an ken emekin deus ar brezonek. Ul levr gant Jules Gros oa be prenet ganin pellik zo e Emmaüs. Ma mam gos a vo evidon ma Jules Gros. Leuniet ur hof gant ur vernvin saurus, leuniet ur speret gant an eskemo dedennus, e vouchom tom d'ur mam gos. Ar renta tro vo ben disadon. Kemerom bremañ hent ar ger evit gwelet a kenderc'hel ar an traoù da gloari gant meusut. Tud voaz, Serbus. Heblea, na mael. Chomet gant kamaradet? C'houitet er bus ganto? Ne hanket lezik da fleppi. Ne vez ket kunezhin o biskoaz gant mamisoaz? Ma lag dia. Klevet meus ne ur vech o touy hag o c'hozmolat. Mon cul c'est du poulet? Bo, ne oa nemet galek, ne he... Ha ne keret dit had laret an dio tachou a glevez. Te kret dit eus bet ur mignon oa l'er mar o tad koz? Ya oant tre oa. Goulet ganti. Hag evo gwelet petra vo responte dit. Tremen reom dre bon keros. Ani a zeuio ni ivet da hejor banielou breiz a hus d'an entiz, hein, Gwen? Vel just. Me dive a tor, plach. Da gentet tout meus ur pal. Heuliak kentelou mam gos, bep sadon. Siolet me speret? Ne zo muer gontel lem da c'hoari gant un euronou? Ron meus da istronjal an triblo a vez tremenet. Ha da glask mont varzu un dazon a spi.